Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban Lemai sehari tu hari Minggu 13 hari bulan 8 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepunka Iban enggau berita tu. Pengawa Perintah Sarawak ti deka nyaga palan alai utai idup dalam tasik enggau nyeliah direncah bot pukat tarit ba kandang tasik ari pengawa nurun ke tukun tiru ba sepemanjai tasik Sarawak. Pagi tadi, Premier Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bisi nurun ngagai tasik Belawai di Tanjung Manis endur beratika tukun tiru nya diturunka. Nepan kapal Sarawak Coast Guard ari Terminal Bot Tanjung Manis ngagai siti palan ba kandang tasik Belawai, Datuk Patinggi Abang Johari diberi penerang pasal pansik empas ari pengawa nurun ke tukun tiru ba palan nya. Iya mega bisi ngemataka video orang nyelam ti ninjau gaya tukun tiru ke diturunka ba kandang tasik nya kenyau berapa taun ke udah. Tuai Seksyen Pansik enggau Ngetanka Pemanah Utai Tumbuh enggau Utai Idup Dalam Tasik, Opis Kampung Sarawak SFC, James Bali, madahka raban pemansik udah bejalaika pansik ngagai tukun tiru ti diturunka ba taun 2018. Tukun ba Belawai nya sebagi ari 16,800 tukun tiru ke diturunka ba sepemanjai kandang tasik Sarawak. Iya madah rintai tukun pemadu panjai di dunya tu udah tembu ba taun 2022 lalu diatu ba pengawa matau endur beratika pemanah tukun tu ngagai utai tumbuh enggau utai idup dalam tasik. Impak terhadap sosioekonomi. Jadi apa yang kita telah jumpa, kita dapati semua permukaan rebol telah dikoloni oleh mikroalgae, teritip ataupun tiram dan ada banyak ikan yang kita jumpa di kawasan ini. Iya mansut ke jaku tu lebuh ti enggau penemuai Premier Sarawak ngagai palan alai nurun ke tukun di Belawai sehari tu tadi. Hasil ari tanya ngagai orang ke diau ba menua nya mega madahka hasil berikan sida bisi bertambah. Tu nyengkaum timbal ti manah ari orang ti rindu ke sukan nginti, ke diatur mujur bulih ikan ti tebal agi bisi ba kandang tasik enggau ba tebing tasik. Naka ke diatu lebih 300 tukun tiru udah diturunka ba kandang tasik Belawai nyentuk ke Paloh. Nya enda nyengkaum 30 tukun tiru baru ke diturunka ba kandang tasik Kampung Kuala Rajang kemari. Pesta Market Melepuk ASEAN Lawas ulih nyadi produk dagang temuai tikas dunya. Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madahka pengerami nya patut diatur enggau besai agi serta dipasuk mayuh agi orang dudi hari ila. Kan, ya pertama kali kita adakan floating market ini. Tapi ianya bukanlah sesuatu yang asing di kalangan masyarakat kita. Negara Brunei itu pun ada dalam tahun 60-an, 70-an yang dipanggil sebagai padian itu. Adalah perahu-perahu kebanyakan wanita-wanita bini-bini yang menyusuri kampung-kampung air, kampung-kampung aingnya kata dia. Pakai topinya, berkayu, jual macam-macam. Ia madah pengeraminya mulai ke pengingat lama pasal cara orang dulu keliak berjual atas air, lalunya ulih kena narit penatai bala temuai ari menua luar serta ulih ngemansang ke sektor dagang menua. Ia mansut ke jaku tu ba pengawa alai berjadi Pesta Market Melepuk ASEAN Lawas ba penentang tebing Sungai Lawas. Pesta Market Terapung ASEAN Lawas ti diatur pengelama 3 hari belabuh hari 5 tu tadi, mujur ngempuru raban orang dagang ari menua-menua Asia nyengkaum Malaysia, Thailand, Indonesia enggau Brunei. Kelimpah hari berjual ba market melepuk, orang dagang mega berpeluang muka kedai ba darat. Pesta Market Melepuk ASEAN Lawas diatur berserimbai enggau 60 tahun Sarawak Merdeka. Program Ngelatih Komuniti ba Rural Service Centre RSC bagi Menua Miri 2023 meri peluang ngagai agensi perintah ngawal serta nyediaka servis ngagai orang ba kandang menua nya kelebih agi raban bangsa Penan. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Buruh, Immigration enggau Pengemata Projek, Datuk Gerawat Gala madahka program ke bangsa nya deka ngemudahka rakyat nguliaka servis enggau cara bertunggak mua. Iya madah rakyat ba menua pesisir patut ngambil peluang ti bisi disediaka kena mutar ke isu serta penanggul ke ditapik ba tikas raban bansa. Iya meransang orang ke diau ba menua nya ngambil peluang betemu ngau agensi perintah ti datai meri servis laban ukai mudah ngatur program ke bansa tu ba menua pesisir. Datuk Gerawat mansut ke jaku tu ba program nya di RSC Long Iman Mulu kemari. Ia ngarap ke program ke diaturnya ulih ngerapit ke kawal ti manah antara orang ari kandang menuanya ngau Komiti Pengelikun ngau Pemansang Genturung Pendiau JKKK, Opis ngau Agensi Perintah ngambil ulih mutar ke penanggul ngau isu ngena jalai ngau atur ti betul. Tu mega kena nyediaka servis perintah ti cukup manah serta nyadi tunjang perintah yang kawam nyadi penyungkak pemansang Sarawak ngau mega Malaysia. Sama bisi datai ianya Direktur Unit Pengamata ngau Pengatur Sarawak SIMU Felicia Tan Yahua. Naib Presiden bagi Elektrifikasi Menua Pesisir Sarawak Energy Berhad, Chen Xun, Tuai Seksyen Kehakiman Opis Ketua Pendaftar Mahkamah Bumi Putra Sarawak, Tuah Suni, Pemangku Tuai Seksyen Langgur Pemansang Rama kemega nyadi pengari residen bagi Menua Miri, Nora Shafia Muhiyuddin. Pegawai Tadbir Opis Pelilih Menua Mit Mulu Rebeta Jangi, Tuai Rumah Kampung Long Iman Esak Tua serta bala pengari ari agensi perintah. Bangunan Kubu Arundel ti digagak ba tahun 1868 dekat di Seruri ngau di Kemansang berengkah hari tahun 2024 ke di Pejalai ba Baruh Agensi Pemansang Sriaman Sada. Digagak ngena ungkus 5 juta ringgit, projek tu dekat meri penguntung ngagai orang di Lubuk Antu, ngetan ke warisan serta nyadi palan alai ngulih penerang ngagai raban dudi hari ila. Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Ngau Meranak ke Pukuk Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Musin Lamoh madah ke bangunannya dekat nyadi bangunan warisan kena matak penatai bala temuai hari menua tu ngau menua luar. Bangunan tu diadang tembuk di Seruri ba tahun 2025 ila. Ia maksud ke jaku tu lebuhnya di Chairman Licha mulai ke pemanah ngau nyeruri Kubu Arundel bedau lama ke udah. Udah licanya adun Batang Ai tu nemuai ngabas ngagai trabak projek tu endur medak gaya pemansang projek serta matau struktur bangunan ti dekat di Serurinya. Sama bisi datai ianya Pegawai Tadbir Khas Sada Datuk Indit Bangai, di Austriaman Richard Ngumbang, Pengari Upis Museum Sarawak Dr. Elina, Sekretari Pemansang Komuniti Ngau Dagang Temuai Majlis Daerah Lubuk Antu Tommy Laman, Ngau Pemanca serta Pengulu di Lubuk Antu. Cek agih belanja projek Mit Menua Pesisir MRP RM81,000 udah diagih ngagai 14 buah gerempung Komuniti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Ngau Biro Orang Induk Rumah Panjai ke dipegai Sita Dun Semanggang. Ceknya udah diserah Sapit Menteri Pelajar Inovasi Ngau Pemansang Bakat Sarawak ke lalunya di Adun Simanggang, Datuk Francis Harden Hollis, maya program Tuai Begulai Ngau Rakyat ti diatur ba Rumah Panjai Grand Com kemari. Sama bisi diatur ianya Licha Reopes Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bansa bagi Menua Sriaman, Majlis Daerah Sriaman Ngau Upis Betanam Betupik Pelilih Sriaman. Program besar ianya berjalai ke projek program transformasi menua pesisir RTP. Ianya projek ngangkat ke infrastruktur rumah panjai ti udah tembuk digagak ti mungkur pengawak masang tal ngau owning rumah panjai ngena ungkus RM50,000. Sama bisi datai ianya pemangku sekretari MDSA Hugh Kee Singh, Sapit Chairman MDSA Balian Suji Inggol, Chairman Pampang Nembiak SUPP Semanggang Wong Yi Hong, Penghulu Andar Suntai, Penghulu Mingging Sigan ngau Penghulu Beli Gamang. 72 ikut orang hari Sita Dun Lingga nyentuk ke Kabung bisi ngau nguluk kursus fertigasi bertanam betupik berserimbai ngau nyambut Jubli Masa Berkas Menua Sarawak. Kursus ti dipilih ianya fertigasi nanam cabai berindik hari cabai nerima peminta ti tinggi buat market kelimpah hari mudah dikerja orang bertanam betupik. Sapit Menteri Pelajar Inovasi Ngau Pemansang Bakat Sarawak Datuk Francis Harden Hollis madah pengelebih bertanam cara fertigasi ianya boleh pengiktirafan hasil tanam hari Good Agriculture Practice GAP. Sidak ti masuk kos tu mega diterang cara baru ti ulih nambah ke pemansut hasil serta ulih nambah ke sosioekonomi sidak ti nanam cabai ke tuju komersial. Datuk Francis madah ke tiap bengkah perkara ke digagak patut dikerja ngau naka ulih ngambil meri hasil ti ngemantup ke hati serta meri penguntung. kampung. Iya mansutka jaku tu ba pengawa nutup Kursus Fertigasi Betanam Betupi Zon Selatan 2 ke diatur ba Dewan Suarah Sri Aman. Iya ngarapka sida ti masuk kus tu deka majak nyingkang ngemansangka pengawa nanam chabi enggau besai agi ngambi ulih nangkup peminta produk chabi ba market. Studio Mini Limbang FM sama bisi enggau ngerami Pesta Market Melepu ASEAN Lawas ke diatur pengelama 3 hari nya. Direktor Opis Penabur Sarawak, Wan Azhan Wan Hamad madahka pemujur Limbang FM ti enggau bagi sama ngerami pesta tu udah nyadi platform ke chukup manah kena ngawal mensia mayuh kelimpah hari ngelakuka pesta tu. Saya difahamkan untuk kali ini merupakan lokasi yang ke-8 diadakan sepanjang tahun ini dan akan diadakan juga pada bulan hadapan. Pendekatan yang diambil oleh Limbang FM yang turun padang setiap bulan dengan pendekatan target audiens yang berbeza, satu pendekatan yang baik. Tahniah kepada Limbang FM atas usaha baik ini dan pastinya dengan setiap kali turun padang ada pengisian tertentu yang dekat dengan masyarakat setempat. Dan yang paling penting ialah kita menyantuni dan menghargai masyarakat pendengar penonton RTM itu sendiri. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas operasi Studio Mini Limbang FM ba pesta nya. Mayuh macam pengawa bisi diatur ba Studio Mini Limbang FM begulai ngau mensia mayuh nyengkaum karaoke serta randau begulai ngau personaliti Limbang FM. Berita nya tadi ngujungka berita Aiban kitai ke lemai tu. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.